jotono chini party IPFT Sibna division ni wngwi norokno kha bai khuk bai o dibo jorao hamjakma tei norokno chobani chibai yapharo. Tamni bagwi hwnkha khe chwng tini norokno kwbangma je nokni nangkukmani nangwi tongmani no chwng yapharwi manya phano, just chwng o mohamari ni je kirima singsa corona virus no rwksawi chini o hayungo, o hasteo je chini borok rok thani kirima singsa je virus, a virus ni twi chwng nongkhlai maya ni jora phano chwng norokno khairokmani, chubalaimungni bisingtwi phano chini sarsong tai chini bibagiya rok uansuk laiwi party IPFT ni wngwi norokno kisuta chwng yapharnani phaijakha. A bagwi norok phainai rokno jotono puilano khakchang hambai tei chobani chibai yapharo. Chwng tini oro o chini o Gojo VC, ADC village o Twisa Mungkwrwi VC jotto oro chini o hani bwsa bwtwi rok oglak poktha masa manwngya ni jorao phano kisisa mai bwtwi nwngnani nono chwng yaphano phaijao. Chini o Gojo school field o, aboni bagwi norokno belai kheno hambai tei chini o jaga phai manjak phaikha party IPFT Central Committee ni AGS tei ST Corporation ni Chairman borom gwnang Sir Mongol Debbarma, chwng bono yapha khorbai khabai lamsok laiyano. Belai kheno hambai tei phai manjak chini oro o nokni Sumili Valley onchol ni wngwi, onchol ni secretary chini borom gwnang Sir Molen Debbarma tei bini logi songo tongo chini Sibna bibagio chini borom gwnang president Sir Hiron Debbarma, bono bo chwng lamsogo khabai khukbai. Tei oro War Kathar Regional Committee ni secretary, tei chini Sibna Divisional Committee ni bo cashier, chini borom gwnang Robindra Debbarma, tei nokni onchol ni wngwi, tei chini Sibna bibagio ni wngwi organizing secretary rok, tei chini members rok, tei chini oro jotto tongnai sikla rokno belai kheno hambai. Norok tini mane swngbai belai gana gana. Government ni bisingtwi, state government ni bisingtwi, tei central government ni bisingtwi je saklaijak, chwng social distance maintain ma khailainai. Kom se kom no chwng 1 meter khlaiwi chwng kok basa kok ma salainai, yak bai yak manjulaiwi chwng nangkhe khulumlaiwi borom rwlainai. Tei chwng oroni thangmani yagulo bo nogo sapan ya khe ba, Savlon hand wash, na khe ba Dettol hand wash tong khe ba, nogo kaham khe yak suwi chwng mairok chanani, tei phataro nokho khe bo kaham khe chwng yak suwi tei nogo hapnani. Aborokno jotono kisa muitu narwk lai jabadi, oroni thangmani yagulo bo norok tei kaisa tei kaisa nogo thangwi tei berai laidi, nogo no tongwi chwng o salno katuk lainani wngnai. Aboni bagwi norokno chwng je yaphano phaimano norokno kha bai khuk bai chwng yapharwi kwlangnai, norok je mansak chwng norokno chubana bagwi tiyar tongo, aboni bagwi chwng norokno belai kheno hambai ma rwo o jora norokno rimani bagwi. Phaidi hwnkhe chwng tabukno puilano chini tinini o mairum baklaimung chwng chengnani swkangno chini oro tini Naruai okrangno phai manjak phaijak, party IPFT sara Tripura rajyoni wngwi AGS borom gwnang Sir Mongol Debbarma, bono kisa kok sana bagwi ang o jorano yapharwi rwo. Tini tamo hwnwi sanai, uansugwi naikha hwnkhe kopal hamyani jora de hwnwi sanai, notoba chwng uansuk laina sicha lainani nangkha hwnwi de hwnnai. Jesa hwnphano chwng o durjok, belai khlai chini thani o durjok, sara prithibi gwnangwi corona virus no twiwi, mane thwilai thanglai hahakar nanglai tongkha. Chini sai teibo unnoto desh, America, London, Italy, Spain, tai obo hai Bharat haktorni kwrwng kwrwng rajyono karwi tei kwbangma unnoto desh rogobo belai uanalaijak. Chini India government as well as Tripura government belai khlaiwi uansukma tei buddhi kholmani bisingtwi chwngno je lockdown khlai rikha 21 din ni bagwi, abo chini jan, orthat chini pran no banchirinani bagwi no khaikha. Jesa hwnphano chwng kwthang tongna nangranai, khe kwthang tongmani yagulo se chwng ja kusu khlai lainai. Aboni bagwi chini Bharat ni jotto karjosuchi rokno apatoto bondo tonwi jan jani nogo tonglaigradi. Phiyaba jan jan nogo tongna hwnkhe samung humung kwrwi hwnkha khe bahai khe chalaina ba belai khlai uanalaijak. Aboni bisingtwi chini central government plus Tripura government bo kwbangma initiative nakha. Chwng niji decision rok rwlaikha, chini je kath mistri khlai tongnai rok borokno bo bata ma rwnai, tei raj mistri khlai tongnai rok borokno bo bata ma rwnai, bidoba je bata man tongnai rok borok advance bata mannai, briddo bata manwi tongnai rok bongno bo advance bata rwjaknai, ration ni mairung 1 mas free rijaknai, 15 din ni rijak kha do, 15 din ni already rijagwi paikha, 1 mas ni rijaknai, abo hai khe Tripura government decision nalaikha. Amoni logi je mwchaya ma nwngya kunu nukhung wngwi tongkha khe borokno chamung nwngmung ri tongnani bagwi bebosta khlaijaknai. Orthat joto dhoroner sahajyo Tripura government ni hoite rwjaknai. Abono karwi APL wngthung, BPL wngthung, jotono magna mairung 1 mas ni mannai. Ebong BPL no karwibo jara APL belai gorib mwchaya ma nwngya wngwi tongkha, a list no chwng o jotono naharkha. Chini block ni wngwi SDM o pathokha, jate borokno joto sujog subida rwjakna twi. Tai chini joto bata sata abo bebakno chwng advance habrina bainani bagwi abo hai khe government ni torof theke uansukha. Tai government no chwng saka, jesa khe phano elaka elaka gurok rwui sabo mwchaya ma nwngya tamo wngwi tongkha, aborokno norok kisa naikol di. Phiya chwng nukha, government ni je sahajyo rwjakmani ba rwi tongmani, abo bai bo chini khulok sukya. Tamni bagwi hinba chwng sal brum brum aji tongwi se mwchalai sukya hwnkhe, tak to mane aji se manlai liya, thanglai se manlai liya hwnkhe, kaisa bai kaisa kok salai manlai liya, keboni nogo kebo thanglai manliya khe, boro aji laina ba. Aboni bagwi chwng jara interested borok, ebong chwng ha dophano hamjaknai borok, jesa khe phano chwng uansukha, chini dophano chwng norokni joto dukho kosto bipod apodo chwng tongo, chwng norok bai family kaisa, chini nukhungo o bipod sokpaikha, chwng jotono agogwi agoklainai. Norok chwngno chubanani nangnai, kaisa tei kaisa uansuk laina nangnai, hamjak lainani nangnai, hai kheno chini dopha tei chini somajno chwng chini hano mwthangwi narwgwi mannai. Aboni bagwi chini jora belai kom, chwng tini prai 12 ta jagao chwng mairung bagwina nangmani bagwi chwng o jaga jotono eksonge chwng baglangya, chwng kaisa kwnwino chwng puila o riyakoi, amoni pore khe baki chini o elakani leaders rok borok norokno bagnai, norok bo line khlaiwi kisa nadi, social distance narwkdi. Chini Government of India as well as Tripura government borok saka 1 meter jora tei hachal khai tongkha hwnkhe o corona virus kaisani hoite tei kaisa thangwi maya. Corona virus bo 26 degree tapmatra o hwnkhe bo khamwi thwi ma thango. Aboni bagwi o nokbaro corona virus tongmaya, satungo bo corona virus tongmaya. Tamo hwnkhe borok gana bai gana tongkha khe khoroksa borokni hoite jodi corona virus tongjak hwnkhe bini hoite ongkhorwi tei kaisa bai phatsa habwi thangmano. Phatsa hapkha hwnkhe totra o infection khlaio, amoni pore bwkha rogo infection khlaio, ses porjonto o brain train no jotono infection khlainai koi borok thwi thango. Khub hamya o rog, aboni bagwi moni hoite yoknani kaisa no lama, kaisa bai tei kaisa hachal khe tongdi, mankha hwnkhe mask thubui tongdi, mankha hwnkhe ri phano mwtwi mask to manthok liya bazaro. Saban rok sidi se o virus thwijaknai saban manthok ya wngwi thangkha. Karon aswk khlaiya koi ekui man durjog ghotona accident wngphuru to silaiya salaiya wng bwla. Khe aboni bagwi norok mankha khe ri phano thuklubui tongdi. Hingke chwng jo video recording khlaiano nok mankha khe. ADC village ni under o chwng 76 jonani apatoto list khaikha. O 76 jonano chwng tini mairung rwnai, 5 kg khlai mairung rwjaknai, nukhung thwgwi 5 kg khe rwjaknai. Aboni pore bo government ni facility to rwjagwi no tongnai, aboni pore bo teibo nangkha hwnkhe chwng teibo norokno rwnani bagwi chwng uansuknai. Abo hai khe chwng tini oro simiya, chini yango chini gari o mairung load khaijak tongo, chini yang rogo mairung berajak tongo. Tai chwng o mairung no karibo, aboni pore teibo order khaijak tongo, chini gorib. Jottoi 12 ta village committee no chwng baknai, prai 12 ta jaga o no chwng bagwi. Hingke 40. Jottoi 12 ta village committee no chwng baknai, prai 12 ta jaga o no chwng bagwi nai, chwng chenlainai. Khe aboni yagulo chini yango Purbo Tomakeri, Dakshin Tomakeri, o jaga bo chwng eksono mairung bagwi nai. O jaga aboni pore Tomakeri, o jaga bo chwng baknai, Kambuk sora bo bagwi. Tei chini yango Purbo Noagaon, tei Baikunthapur, Haijamara, tei Balurbon, Bharat Chaudhary, tei village tongmano chwng next baknai. Mane duita party chwng mairung baknai. Tabuk chwng nongni thani o Norok salai khna ba. Chittaranjani pore Kumar to tongro. Sondamala, Sondamala. Kok sadi. Je tongnarok, ni sana ba. Sopon, buphani bumung Manik, kwrwi. Bidi Mohon, Lakshmi Charan, buphani bumung, Totong. Tongkhai phade, tongkhai phade. Arun tongde, Arun tongde, Arun tongde, je line Arun tongde ba. Belai hambai, chwng tini chini 1 nong simna. O 1 nong simnani wngwi chwng party IPFT ni chubamung rwlainani uansukmani bisingtwi sara chini simnani, orthat Hejamara RD block ni bisingo 21 ta village committee tongo. O 21 ta village committee ono chwng chini takhuk tei bukhuk song mase manwngya wng tongjaknai, borokno chwng chubanani bagwi tei borokni je chamung nwngmungno tepsa bongni obab dur khainani bagwi party IPFT ni wngwi uansuk laiwi chwng tini chini joto jagao mairung baknani bagwi ongkhorlaikha. Chwng specially tini 12 ta village committee no rigranai, chini Hejamara block ni under o, orthat chini simnao 21 ta village committee tongmani bisingo 12 ta village committee no chwng mairung baklai tongo. Puila rwjak kha chwng yango Twisa Mungkrwi ADC village o, aboni yagulo chini Purbo Chandpur o rwjak kha. Tabuk o jaga o Tomakerik Sonitala o chwng bagwi tongo. Purbo Tomakerik tei Poschim Tomakerik ni chini takhuk tei bukhuk songno. Oboni yagulo chwng Kambuksara o bagwinai. Aboni yagulo Sunaramo, a jaga tinta village committee ni borok kuthum laijak, borok bo naising laijak, a jaga chwng bagwinai. Aboni yagulo last o yango Daigya onchol ni bisingo Sharad Chaudhary ADC village ni under o chwng o bagmung bagnai. Obo hai khe chwng tini 12 ta village committee o chwng mairung bagwi tongo, je mansak jora twi. Obono karibo chwng chini party IPFT ni torof theke government bai salai yakoi, government no chwng request khlaijak tongo, chini jonogon mase manwngya wng tongjak rokno je mansak chubanani bagwi. Chwng sai mankha Tripura government ni wngwi borok chini gorib gudra mase manwngya je corona virus 21 din ni lockdown o borok initiative nakha government ni wngwi. Joto mistri, rajmistri, kath mistri rokno 3 mas ni bagwi borok 1000 khlai yakoi borok bata rwnai. Obono karibo briddho pension, mohila, bidoba mohila, tai chwrai, obo hai bwrwi chwrai rok, tai BPL family, APL family, jotono no chubanani bagwi agokjak. Specially 2 mas ni advance bata rwnani bagwi bo borok uansuk laijak. Tai ration ni mairung 1 mas ni bagwi free rwnani bagwi borok initiative nakha government torof theke. Obono karibo chini APL tongjak ba je mase manwngya wng tongjak, borokno kami kami o chwng list khlai ri tono chini party ni torof theke, tei chini official ni wngwi bo list khlai ri yakoi SDM o chwng pathogwi tongo, jate borokni bebak bigra, orthat mase manwngya ni obostha chwng mokabila khai mana tei. Obono karibo chini Tripura government ni wngwi chini je advance rega, 10 din ni rega no magana no hap rwnai samung tangyawi no. Tei obono karwi teibo kwbangma je nangsuk jora twi chwng o corona virus ni tei durjok mokabila khainani bagwi agoklai tongo. Chwngbo nogo achugwi tongya. Thikno tini hai salo lockdown kwlaijak, charjon ni bisi chwng tonglai manya. Social distance narwkna nango 1 meter khlaiwi. Chwng abono je mansak maintenance khlai tongo. Chwng o jaga chini simnani wngwi je mansak chwng abono chumani bagwi uansukjak. As well as sara Tripura ni joto jagano chwng chini takhuk tei bukhuk songrokno, chini kormi somorthokrokno o khobor pathok baikha. Norok je mansak jan jan elaka o mairung maikha tisalai yakoi je mansak chubalai di hwnwi, tei chwngbo chubalai tongo. Chwng corona virus no mokabela khaina thangtani o government no sohojogita khlaimani bisingtwi tei jonogonni cooperation nahama bisingtwi chwng chini dophano tei chini hano mwthangnani bagwi uansugwi tongo. Nai tongnai khajan takhuk tei bukhuk songno tei uansuknai kwrwng tei khao dophano hamjaknai kwrwng obo hai takhuk tei bukhuk songno bo kobokno muchungo. Chwng obo hai khe je mansak borokni aro thangwi kami kami thangwi chubai tongma hai norokbo thangjabai di, norokbo chubaja di. Jate chini dopha tei chini kwrwi ja bigra khangra rok banchina tei o corona virus je chini sara prithibino gras khai tongthani o chwng jesa khe phano chini o mokabela khlaiwi success wngna tei jotono agok khaijadi hwnwi. Tai obo hai rimung chwng jara khabai khukbai rwnai rok bisingtwino gorib gujra banchi jathung tei chini dopha ha mwthang jathung. Aboni bagwi norok jotono agok khaijadi hwnwi. Haino hai hamjakma kha kaham yapharo jotono khulumkha. Mo Bidi Mohon na malangka. Kok sade. Ojit to tong, Ojit. Bini pore Roton Mala. Ani bumung Bidi Mohon. Sopon. Buphani bumung Uttom. Sopon to tong. Roton. Next, Sadhu Kumar. Buphani bumung Tokhi. Sadhu Kumar. Nok ni ta ongkholai di, samung samung ta tanglai di, jesa khe phano norok kaisa bai kaisa hatok khe tong di. Tamni bagwi hinba asole o corona virus kaisa jibanu, hai khe virus o 26 degree tapmatra o simi se, mane aboni tola simi se bo banchi tongo, amse hingke bo thwi thango. Hingke aboni bagwi bo o nokbaro ba hachungo tong maya. Tei borok bai borok haplaio, aboni bagwi borok bai borok hatok khe tongkhai simi se bini rokkani bebosta tongo. Aboni bagwino chwng lockdown o jesa khe phano. Chwng tini chini Simna constituency ni under o kwlaijak Hejamara block ni under o 21 ta village committee tongo. O 21 ta village committee o no chwng o corona virus ni bagwi joto samung rok tei dukan rok bondo tongmani bagwi chwng chini kamio tongnai joto takhuk bukhuk songni je chathai mairung chwng jotono no je mansak chubalai tongo, kisa kisa khai chwng borokno chini chubamung riwi tongo, sorkari babe to chwng riwi tongo. Chwng Simna IPFT division ni wngwi bo chwng tini borokno boni chathai riwi tongo. Bo kunu kunu jaga baksa 7 kg khai, kunu kunu jaga baksa 5 kg, omo hai khe riwi tongo. Chwng sara Simna Hejamara block ni under 21 ta bisio prai 4500 kg moto chwng mairung ready khlaijak chini IPFT ni wngwi. Hingke government ni hoite to BPL, APL jotono no mairung free riwi no tongo. Chwng bo chini party ni hoite tei kwbangma NGO rok bo chubachu khlai tongo. Omo hai kheno chwng tei tam khaina ba tabuk sara prithibi o se corona virus ni bagwi omo hai jwngjal phai tongo. Chwng lockdown ni bagwi no tini Tripura haste o tabuk sujak twi chini kwpal kaham je kebo corona virus eke COVID-19 o chwng kebo positive manjakya. Hingke aboni bagwi phaidi Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk songno koinai chwng jotono nogo achugwi tongwino omo hai khe chwng jonogon hai khe public ni logi tongwi jotono chubachu khailainai tei je nogo tongthoknai rok jotono sap sutra khai tongnani bagwi koijago. Hingke daily no kaham khe yak rok yakung rok suwi chwng ma tongnai, tei je twi kutung rok chwng ma nwngnai, hingke no chini o totra muru muru wngma rok hamnai. Hingke tabuk to hanse season mano lummani season wngwi tongo, hingke omo hai viral fever hai khe lumma rok bai aswk kunu wananani kwrwi, hingke chwng social distance rok bo narwgwi chwng aboni bazar hati rok bo chwng bondo khlai tonijak. Hingke phaidi chwng jotono o corona virus ni hoite chwng mukto tonglaiyano, amono ang joto takhuk tei bukhuk songno koijago. Hambai. Manai, je manai. Manai no thangmano to. Bumung tamo? Bumung tamo? Aste aste khe bung sitok jat khe. Bwswkano yong nok le to sob tikle usun or. Hwnkhe bising khe norok baki mai. Je mane thang site. Social distance khaide. Ani bini kori na le yong. Kere, ini ne sam kono bakhan. Nung oro se ani mana ka. Yang, yang padi. Mo khai bini khai mong ka mo. Ha? Mung tamo ang bo siniya gede. Ha? Mo Narendra. Narendra, sijak tongo. Tongo. Sundari Debbarma sare. Kita hata tongnai do. Abo, abo, abo bini jora ba. Kisa jotono mairok, muirok songo yak thawa lagi do. Na, sing borok phai. Songo abo. Kaisa Monjura. Yang hanya line line tek lang kodi, agok di. Pai kan tor game de. Dua dua khe sini ko. Tam sare a bujikha. Chiro Kumar, biya thaksa. Nuhde. Belai hambai, chwng tabuk chini Simnani wngwi tei Hejamara RD block ni wngwi Kambuksarai ADC village o chini lockdown o kwlai tongwi kam kaj kwrwi chini obab masa manang ya wng tongmani jorao chini party IPFT ni wngwi chwng mairung baglai tongthani o tabuk swk jora Kambuksara phai sokpaikha. Chwng oboni sai swkang ayango puila o chengkha chini Goja o. Ah jaga twisa mung kwrwi village committee ni under o Goja o chwng mairung baglaikha. Aboni yagulo Purbo Chandpur o chwng bagwi phaikha. Aboni yagulo Tomakerik Sonitola. Ah jaga bo chwng bagwi phaikha. Tabuk chwng o jaga o Kambuksara ADC village ni under o chini kwrwija chini takhuk tei bukhuk songrokno jei mansak party IPFT ni mairung bagwi chubanani bagwi phailaijak chini Simna Divisional Committee IPFT ni wngwi. Tai oboni yagulo bo chwng ayango industry o burungsa naisinglaijak, chwng ah jaga bo thang bagwinai. Industry bagmani yagulo chwng ayango Daigya oncholni under o je village rok tongbaio, ah jaga bo thang bagwinai. Chini Hejamar block ni under o 21 ta village committee tongmani bisingo chwng tini 12 ta village committee no mairung baknai. Next phuru tei baki no baknai, tamoni bagwi hinba chwng tini ekui dino time coverage khlai manliya ni bagwi tei baki village tongmarokno onno dino baknai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song norokno bebakno no koijao chini corona virus mohamari je wngwi tongthani o chini takhuk tei bukhuk songno chini bororokno chamung nwngmung rwi mwthang thani o norok jotono kha khuar khlai agok khaijabaidi tei chini kwrwi gorib takhuk tei bukhuk songno banjinani bagwi scope rijadi. All India o tei chini as well as chini Tripura o chini Tripura government ni wngwi je sujok rimani abo to riwino tongo, abono karibo chwng chini party IPFT ni uddoge chwng je mansak jora twi kami kami habwi tei joto jagano khobor naharya khe chwng borokno chubai tongjao tei sara Tripura ni chini bebak takhuk tei bukhuk songno chubanani bagwi joto division ni joto onchol ni takhuk tei bukhuk songno bo kobokjao, norok bo je mansak collection khlaiya koi obo hai bakmungo norok yapri barok jadi, tamni bagwi hinba o corona virus no mokabela khainani o tei ekta mohamari wngwi tongthani o mokabela khainani o nini ani jotoni no mukho bhumika nango. Tei chwng chini government ni decision no rwksawi chini social distance je narwkna tongmani je mansak chwng manage khlai narwklai tongo, je mansak mask rok thuplainani tei sapan bai yak sunani tei hai khe hand wash jatiyo ba jekono obo hai jibanu nasok kono alcohol bai yak sunani abono bo chwng jaga jaga je mansak phwrwngwi kabo tei chini dophano hano mwthang thani o nongni borokni bebakni chubamung nango hwnwi chwng sajao, tei obo hai chubamung norok bo joto jagano rwbaidi, je mansak khabai khukbai agok khaijadi hwnwi kobogwi o kisa kwcharmung orono mwthang.